Planu autoridade lokál no governu iha tinan 2020 sei fó sansaun ba komunidade sira ne'ebé mak soe fo'er la tau tuir iha nia fatin. Lia hirak ne'e hato'o husi Xefe Suku Bairru Pité João Batista Belo ba STL iha nia knaar fatin sede Suku Bairru Pité, Tersa ne'e katak, autoridade lokál sira sei servisu hamutuk ho governu iha tinan 2020 atu bele rezolve problema lixu iha kapitál Dili. Buat lixu ne'e ami sempre ko'alia nafatin, parte, ami enkontru ka asor malu parte be sira ne'ebé maka parte governu nian, ami sempre tuur hamutuk ko'alia para atu oinsá para atu lixu iha sidade Dili, iha suku hira iha Dili laran bele saida, husu ba komunidade nia konsiénsia ida-idak para labele soe fo'er arbiru. Se kontinua soe fo'er arbiru hanesan ne'e, entaun ita-nia sidade nunka sei moos. Aleinde ne'e, sira bele halo sosializasaun ba komunidade sira kona-ba asuntu ne'e. Se komunidade sira la halo tuir regulamentu hirak ne'e, sira sei hetan sansaun husi governu. Santina de Jesus, STL News.